May isang naragsak ken nagasat nga aldaw ti panaginan natay mamin kagayem ken kakabsat. Agyaman tayo kinapo Diyos ta nadaanong tayo manen dahito nga gundaway tapto agkakadwa tayo nga adalen iti napateg nga leksyon nga inadal tayo kada ito nga lawas. Adda tayon kakabsat iti lesson number 12. Ket ni Apo Diyos iti nang binbindisyon kada tayo kada iti imun unang 10 ket maysa nga lawas nga nagkakadwa tayo. Iti panagadal tayo kabsat iti leksyon tayo Deuteronomio ken iti agdama na imbag adamag nga agpaay kada tayo. Inadal tayo kabsat iti libro ni Moses nga isu iti Deuteronomio. Gimadagayam da iti napateg nga leksyon nga kayat ti lesson tayo nga ipakaammo da iti agdama the present truth nga agpaay kada tayo kabsat. Ket agyaman tayo na Apo Diyos agsipod ta isu na iti nakiat adda kada tayo nang binbindisyon kada tayo. Dawate kakabsat na agkararag tayo tapno dawaten tayo iti bindisyon ni Apo Diyos kada ito'y nga oras. Managayat ken managparabor na Diyos. Agyaman kami Ama iti aldaw mo na santuan. Agyaman kami ta nadanong ni manen detoy oras nga agkakadwa kami. Tapno adalen mi iti napateg nga saom. Iti leksyon nga inadalbi iti dayto nga lawas sa dawaten mi iti Santong Espiritum ti makiadda kada kami. Ipakaammom kada kami dayjay na imbag adamag nga agpaay kada kami. Nga isubet laeng iti naimbag adamag nga impakaammom kadagit anak mo iti naglabas. Agyaman kami Ama iti bendisyon iti pannakaawat. Iti panangidalan ti nasantuan ng Espiritu kada kami. Dagiti tidawatin mi tinamin ako ng Jesus. Amen. Kasti ko nakita tayo kabsat at data yung ti lesson number 12. Iti libro iti Deuteronomio, inadadal tayo kabsat, iti kinapateg na tayo. Iti napanalawas na muan tayo, no kasano iti kinapateg na tayo, agsipin ta, iti panagbasa kakabsat, iti libro iti Deuteronomio. Kaday di kapadasan ni Ari Husias, imay iti panagriing, imay iti panagbalbaliw, imay iti panagsubli, iti ilit Israel kini Apo Diyos. Namuan tayo din na panalawas no kasano nga digiti propeta iti daan na tulag. Kaslalo ko makabsat ken ni Nehemias, ni Jeremias, kastamot ni Nikias ken ni Daniel. Inusarda dayjay nabasa da nga karkari ni Apo Diyos iti libro iti Deuteronomio. Namuan tayo din na panlalawas kabsat nga adday iti 49 nga nagsurat iti Biblia. Adda iti 6 kabsat a libro. Manipod ti Genesis ingana iti Apokalipsis. Tinagbatan da iti 2 nga libro ti umunaken iti maudi. It's approximately 1,500 years. Ngimgaputa ni Apo Diyos isu iti nangipaltiing kadigiti balbalikas, digiti nagunag iti Santa Biblia kabsat. Adda dayjay urnos na there is a unique unity kadayjay nga panagsurat da. Ket iti intay adalin itata, iti lesson number 12, iti Deuteronomio, ije baro atulag. Iti intay panagadal dito'y kakabsat, makita tayo iti kinapateg manen, iti panangusarda, ije baro atulag, dagiti balbalakad ni Apo Diyos, ije libro iti Deuteronomio. Iti paset amayulo tayo ket masarakan iti Matthew 4 versikulo 4. Ngimisusimumbat ket kinunana adda a naisurat. Saan laeng at itinapay iti pagbiagto ti tao. Iti suamin asao
arumuar iti ngiwat iti Diyos. Kada ito yung inadal tayo kakabsat iti lesson number 12. Iti Deuteronomio iti baro atulag. Adda kakabsat iti duwa nga intay adalen. Umuna, no kasano iti panangusar ni Apo Jesus iti libro iti Deuteronomio. Mikadua, no kasano iti panangusar ni Pablo iti libro iti Deuteronomio. Kadagiti sursurot na kadagiti iglesia iti Asia kabsat. Ket kitaan tayo nga napateg launay iti panangusarda iti libro iti Deuteronomio. Apan tayo di kapadasan ni Apo Jesus kabsat. Masarakan da ito'y iti libro iti Mateo, Kapitulo 4, versikulo 1, ingana iti 11. Daytoy iti pakaistoryaan, iti panakasulisog ni Apo Jesus. Turnos iti panangadal tayo kabsat, umuna, amuan tayo dayjay sulisog nga inusar ni Satanas, iti asulisogin na ni Apo Jesus. Mikadua, amuan tayo dayjay insungbat ni Apo Jesus. Ket iti mikatlo, amuan tayo no sa dino iti nangalaan ni Apo Jesus, dayjay nga insungbat na. Apan tayo kabsat, umuna sulisog. 4:3 iti libro iti Mateo. Ket imay kenkwana ti mannulisog, ket kinunana kenkwana, no sika iti anak iti Diyos, ibilin mo dagitoy abatbato nga agbalinda at tinapay. At dadya kakapsat ni Apo Jesus, 40 days and 40 nights. Kalpasan iti panakabautisar na iti Jordan, iti binutisaran ni Juan Abautismo. Ket napan kakapsat tapno isagananan dadya baginay iti misyon na. Nagayunar, he went fasting for 40 days and 40 nights. Ni Satanas nakita na di sitwasyon. Nakita na nga gundawayan na dayjay panagbisin ni Apo Jesus. Isu nga inusar na ket kunana ibilin mo dagitoy abato agbalinda at tinapay. Denggen nyo kakabsat di panangsungbat ni Apo Jesus. Matthew 4, versikulo 4. Adda ana isurat. San laeng at tinapay. Iti pagbiag to ti tao. No diket iti suamin asao arumuar iti ngiwat iti Diyos. Inbaga ni Apo Jesus adda ana isurat. Nang ngalaan na, nangadawan na, where did he quote? Dayjay inbaga na ana isurat. Kabsat iti libro iti Deuteronomio, Kapitulo 8, versikulo 3, kastoy iti na isurat. Ket pinagpakumbabada ka, ket pinagbisin na ka, ket tinaraunan na katimana, asaan pay idi nga mo, uray dagiti amam sa anda nga anamuan, tapno ipakaamuna ken ka, at tao asan laeng akanen iti pagbiag na, no diket iti suamin arumuar iti ngiwat ni Jehova iti pagbiagan iti tao. Nakita tayo kakabsat, nga ni Apo Jesus sinabat na, sinaranget na, dayjay atentasyon, babaen kadayjay sa umet laeng ni Apo Diyos, ana isurat iti Deuteronomio. Kunana, basaan tayo manen. Kunana, tapno maamuan na ken, ipakaamuna ken ka, ataw asaan laeng akanen iti pagbiagan. No diket iti suamin arumuar, iti ngiwat ni Jehova, ti pagbiagan iti tao. Itinbaga ni Moses kakabsat kadig iti Israel. When nang nangangkay timana, when inted ni Apo Diyos digit amin nga taraon nyo, ngem laglagi pa nyo, adda iti mas importante ngem dayta ataraon anapisikalan. Iti mas importante, dayjay pagbiagan tayo
iti tunggal sao ni Apo Diyos nga rumuar iti ngiwat. Adda kakabsat iti bihag iti sao na Apo Diyos. Adda iti bilag iti sao na Apo Diyos. Apan tayo di may kadwa nga sulisog. Matthew 4 versikulo 6. Ket kinunana kenkwana no sika ti anak ti Diyos. Tumpuak ka manipod ditoy agingga iti baba. Taadda na isurat, isu ibilin nanto kadagiti anghel na ama ipapanken ka, ket sakruyen na kanto kadagiti imima na amangan lakit ta maitipul ti sakam iti bato. Amuyo kapsat ni Satanas. Amuna iti nagulag iti Biblia. He can quote. Actually, dito sa una, he quoted from the book of Psalm. Laglagipin yung tauray, iti sinulisog na ni Eva. He quoted, DJ sa una po Diyos, ngamlaang saan na nga inbaga, nga kompleto, perfecto. DJ sa una po Diyos, ninayunan na, tanagbalinin nga panangalilaw na. Denggan nyo iti sungbat ni Apo Jesus. Matthew 4, versikulo 7. Ni Jesus kinunana kenkwana adda ana isurat, di kanto sulisugen ti Apo a Diyos mo. Manen, itinbaga ni Apo Jesus, it is written, adda ana isurat. Iji manen libro kakabsat iti Deuteronomio. Anya iti na isurat. Una nakabsat, di kay suuten ni Hiyoba at Diyos yo, kaspan ng suot yo, kenkwan ijay mesa. Amun tayo kakabsat, nga ijay lugar iti mesa. Sinuot da. Kahit na masawan, pinagpadas da, nagtanta na butob da, gani Apo Diyos. Gapo kaday ijay, nga saan da, apa nagpamati. Isu nga timbaga ni Moses, saan nyo nga suutan, saan nyo nga sulisugan iti Diyos. Idin nga sinulisog ni Satanas ni Jesus, timbaga na addaan na isurat, di kanto silusugan iti Apo a Diyos mo. Mikatlo kakabsat nga sulisog. Matthew 4, versikulo 9. Ket kinunana kenkwana, amin digito'y itid kuntuken ka, no agrubab ka, nga agdaydayaw kanya. Inpan ni Satanas kakabsat, itinangato nga bantay ni Apo Jesus. Ket makita na, inpakita na digiti nas nasyon, actually asidag iti Jerusalem kapsat. Inpakita na digiti syudad ti Jericho, syudad iti Jerusalem. Tapno dagijay nga kinaba ng dagiti nga syudad. Iti inbagana ni Satanas. Ited kunto ken ka dagitoy no agrukbab ka kanya. Adda kadi kakapsat ti kalintigan ni Satanas nga mangi-offer iti kinaba ng iti lubong. Laglagipan tayo nga iti pinarswa ni Apo Diyos ti lubong. Inted na iti dominyon panangituray. Iti daytoy alubong a pinarswana iti tao. Ngimidin nga nagbasol kakabsat iti tao. Men surrendered his dominion ken ni Satanas. Isun nga ni Satanas ti agturay kadaytoy lubong. Isu nga inbagana ken ni Apo Jesus. No agrukbab ka kanya. Ited kunto ken ka dagit tuy nga babana. Anya iti sumbat na ni Apo Jesus. Matthew 4, versikulo 10. Idin ni Jesus kinunana kenkwana, pumanaw ka, Satanas, ta adda ana isurat. Agdaydayaw ka iti Apo a Diyos mo, ket isulaeng iti pagserbyam to.
kuna naman ni Apo Jesus, it is written, adan ay surat. And he quoted again from the book of Deuteronomy, iti Deuteronomio 6, versikulo 13. Anya iti naisurat, agam mang ka kinihiuba a Diyos mo, ket agserbi kanto kenkwana, ket agsapatakan to itinagan. Ni Apo Jesus itinbagan agdayaw ka iti Apo a Diyos mo, isulaeng iti pagserbyam. Kunana ni Moses, ket agserbi kanto kinihiuba a Diyos mo. Idin nga inusar ni Apo Jesus dagitoy nga nasarakan tayo iti Deuteronomio. Naabak ni Satanas. Naparmek na ni Satanas. Babaen kada balikas adda anay surat. Laglagipin tayo kakabsat. Kunana ni Ari David iti Salmo 119 verse 11. Ti saom intulin ko iti puso, tapno sa anak nagbasol ken ka. Your words I have hid in my heart, that I may not sin against thee. Dagiti sao ni Apo Diyos, nga isu iti maidulin tayo iti puso tayo. Kasano? In the present truth, kasano? Babaen ti panagbasa tayo. Babaen iti panag-meditate tayo. Babaen iti panang memorize tayo. Nga intuno umayen, di pan nakasulisog tayo. Kas lalakin ni Apo Jesus, we can quote words and verses from the Bible. Taapay, dagiti igam tayo. Kunana ni Pablo, daytoy iti kampilan nga dua iti tadem na. Man nakabalin iti sao ni Apo Diyos. Timikad mo nga papanan tayo kapsat, apan tayo ni Pablo ken iti Deuteronomio. Amuin tayo nga ni Pablo ket isuna iti nang isurat dadya ko na tayo nga the Pauline literatures. Sinuratan na iti kamkamang iti iglesia, iti naduma-dumang syudad, iti Asia Minor. Adda iti problema di jay. Ito muna nga kinapudno, nga iso iti intayo adalen, ti Diyos saan amang ipangpangruna. God does not play favoritism. Anya itinsurat ni Pablo kapsat. Adda iti talo nga kayat tayo nga basaen. Umuna, iti Roma 2, versikulo 11. Taawan iti pagdumaan dagiti tattao iti Diyos. You underscore that word. Awan iti pagdumaan dagiti tattao iti Diyos. Mikadwa ngayon baga ni Pablo kapsat iti Efesos 6, versikulo 9. Ket da kayo nga apo, kastamet aramiden nyo kadakwada. Ket baybayan nyo dagiti mga ames asi ammo kayo iti apo da ket apo yo adda sa dilangit ket awan ti pagdudumaan dagiti tattao kenkwana. Mikatlo kabsat ngayon surat ni Pablo iti Colosas 3:25. Tati agaramid ti dakes awaten nanto iti supapak iti dakes nga naramid na. Ket awan iti pagdumaan dagiti tattao. Iti ibaganan ni Pablo kapsat. Iti Diyos, iti sangwanan iti Diyos, awan iti pagdumaan dagiti tattao. Iti syudad iti Roma. Iti syudad iti Efeso. Iti syudad iti Colosas. Dagito yung iglesia, iti composition na kabsat at datoy iti Hudyo at datoy dagiti Hintel. Kuna dagiti Hintel, agpapada tayo. Kuna iti Hudyo, ay saan?
handa kayo ang kayo nga makipadpada kada kami. Da kami peculiar tattao, da kami iti pinili ni Apo Diyos. Umay kakabsat iti panagririri ijay iglesia agsipud ti panunot dagiti tattao nga adda iti nangato, adda iti nalalaing, adda iti kasapulan nga isuda iti pagraaman ti balakad ni Pablo. Iti sangwanan ni Apo Diyos awan iti maidumduma, awan iti maipangpangruna. Sa dino kakabsat, iti nangadawan ni Pablo kadaytoy akinapudno nga insurat na iti Roma, insurat na kadagiti iti taga Efeso, ken insurat na kadagiti taga Colosas. Basarakan kabjat iti Deuteronomio 10 versikulo 17. Tanihiuba ad Diyos yu isu ti Diyos dagiti ti Diyos, ken apo dagiti apapo. Tidakkel a Diyos, ti man nakabalin amin ket nakabutbuteng, nga awan idumduma na at tao wenno di agala iti pasuksok. Dayjay iti nangalaan ni Pablo kadigitoy a kinapudno nga inbagana. Anya di kinapudno, ito umunang nga kinapudno. Ti Diyos awan iti ipangpangruna na. Kunana ni Apo Diyos kabsat. Nga awan idumduma na a tao. Adda iti problema iti Iglesia di Roma. Adda iti problema di Iglesia di Efesos. Adda iti problema iti Iglesia iti Colosas. Dagijay a problema kadigitoy at talo nga Iglesia nga inayayat ni Pablo. Isumet kakabsat iti agdama a problema iti Iglesia ni Apo Diyos kadatayo itata. Saan tayo nga awaten nga iti Diyos awan ti ipangpangruna na. Anya iti kayat kong asawan? Anya iti bagbaga iti leksyon tayo kapsat nga present truth iti libro iti Deuteronomio nga isu iti inangalaan ni Pablo kadaytoy a tesis na. Maramit kakapsat akas iti iglesia nga inbaga iti leksyon tayo. Iglesia di Roma, Iglesia di Efesos, Iglesia di Colosas. Nga adda digiti mapili nga mangipangulo kada itong iglesia. At papanglakayan ken dagiti dadduma nga opisyales. Anya iti agbalin a problema. Iti agbalin a problema no dayjay nga opisyal. Kabil tayong panglakayan. Iti local church. Ikabil tayo nga mabalin nga kabil presidente iti nga ato nga organisasyon. Iti agbalin kakabsat, no dayjay nga tao, nga isu iti ibagatoy he is more qualified. Apay nga more qualified? Tadigidya duma akam kaming tiglesia ket sanda nga nakaadal iti nangato. Awan iti letra after their name. Duma kakabsat kas dyan. Ngayon tunuadan dagiti letra after our name. Ket umayon dayjay ibagato, I am more qualified ngam daytoy a tao. Ket intun no umayon dayjay panagbubutos. Ket pilyen ni Apo Diyos through the process iti nominating committee, dayjay kunadang less qualified. Anya iti marikna dagitoy nga more qualified. Umuna, sandang awaten dayjay a desisyon. Mangsapul da iti anyaman nga mabalindang aramiden tapno dayjay
ang napili nga isu iti lesser qualified ket saan nga agakem. Di kadadaksan daytoy intun no maaramid daytoy ket dayjay kayatda ket haan nga nasurot. Dagitoy nga dati dagijay ang nasukatan will become less supportive kadayjay nga napili amang sukat. Adat is istoryain day di Pastor Larry Fair. Adot istoryana ket malagip ko iti may isang istoryana nga ilustrasyon ng absat. Adda kanu iti may isang iglesia. Ito'y badana iti abagatan. Dinalpas di eleksyon, napili dayjay maysa kadagiti qualified, more qualified. Tapay nabanang, di adal. Kitapintas di panangidalan na. Idumay manen iti eleksyon. Adda iti dayjay na aramid nga daytoy nga pangulo saan nga nari-elect han manen ang napiling. Sabado dinalpas di eleksyon, adan iti basit ang problema. Sigun ti istorya ni Pastor Fer. Iti aldaw, iti Domingo, immediately after kadayjay ng eleksyon, daytoy a pamilya iti naramidan napandak kapsat iti kapilya. Tadda iti tulbag da kadayjay a kapilya. Inikat da amin nga indunarda. Aircon, electric fan. Amin inikat da. Daapay, iti amuda, sanda nga mabalin ang masukatan, agsipod ta, they are more qualified. Laglipin tayo. Iti biyang ni Apo Diyos, awan iti pangruna na. Iti may ni Apo Jesus, nang ited ti example, iti pinili na kakabsat, dagiti nanumo, nga adalan, tapno ipakaamuna, nga digijay ang makipagtrabaho ken kuana. Saan nga digijay kabailanda? It is not digijay a natural nga kinalaingda. No di ket di digijay pan nakabalin ni Apo Dios nga adda kadakwada. Malagip yu idi inbaon na digiti adalan kaing kayo na. Idi nagsubida. Nagreport da po niya ngarti maramid mi kinakatawaan na kami ni Satanas. Why? Because they relied on their talents and their abilities. Umunang kinapudno ni Apo Diyos iwan na pangpangruna na. Iti unag ti iglesia, kunata yung kabsat, at the foot of the cross, everyone stands equal. Anyaman iti takder mo, anyaman ti kasasaad mo, anyaman ti status mo, iti sangalubungan, when you are in front of God. Makipada ka, kadagiti amin, taapay, agpapada tayo laeng, ang managbasol, agpapada tayo laeng, ngayon sarakan na, babaen ti parabor. Awan kuma, iti mangipasindayag, nga isuna, ket nang nangruna ngem iti sabali. May kadwa nga kinapudno kakabsat. Tilinteg iti Diyos, masapul atong palen. Basahin tayo ti Galacia 3, versikulo 10. Kastoy ting baga ni Pablo. Tadagop dagiti suamin asumurot ka dagiti araramid tilinteg. Adda babaen iti pannakailunod. Ta adda anay surat, mailunod ti suamin nga agtalinaed, iti amin nga adda iti naisurat ti libro ti linteg, tapno aramidin na. Daytoy, inadaw ni Pablo, Deuteronomio 27, versikulo 26. Basahin tayo dyan ang alaan ni Pablo. Mailunod iti di umanugot kadagitoy
asao daytoy alinteg tapno sung tungpalen na ida ket amin at tao kunadan to sapay kuma. Anya iti bagbaga na kabsat. Idi tiyempo ni Pablo, kas iti tiyempo tay itata, adda dagiti mangisursuro nga saan tayon akasapulan nga tungpalin dagiti linteg gapu tanaisalakan tayon babaen iti parabo. Ngem idi nga inusar ni Pablo iti Deuteronomio 27 versikulo 26, inyunay unay ni Pablo nga itilinteg ket masapul a tungpalen. Tanu saan tayo at tungpalen itilinteg, umay iti pannakailunod tayo. Ikabil tayo kabsat dahil mensahe ni Pablo in a positive term. Kunana, no tungpalen nyo itilinteg, da kayo mabindisyonan. Iti negative, isupti ko na, no, saan nyo atong palen itilinteg, amayan lulot itilinteg, umay itilunod, anya iti kayat mo. Pilyentay ko matibindisyon, anya iti kayat mo, pilyentay ko maitibiyagkan panakaisalakan, ta itibiyagkan panakaisalakan ken tibindisyon, adda nga kadwana, dayjay panagtungpal iti linteg. Laglagipin tayo kabsat. Nganong mampay da tayo ket naisalakan babaen iti parabor. Saan tayo nga isursuro nga awanen iti linteg. Taapay ni Apo Jesus insalakan na tayon kadayjay nga saan tayo apanagtungpal iti linteg. Ni Apo Jesus insalakan na tayo kadagiti basbasol tayo. Tati basol isu iti panagsalungasing iti linteg. Idi imay ni Apo Jesus insalakan na tayo. Ket iti inted na kakabsat. Dayjay merits iti panagtungpal na iti linteg. We are justified kadayjay nga obedience ni Apo Jesus. Dayjay panagtungpal ni Apo Jesus, ited na itinagan ko, ited na itinagan mo. Tapno dayjay apanagtungpal na. Babaen iti panangawat tayo, kenkwana iti pamati. Mabalin tayon nga petpetan dayjay nga panangisalakan ni Apo Diyos kada tayo. Ngem, gapu ta binindisyonan na tayo ni Apo Diyos, ta insalakan na tayo babaen ti parapor. Kayat ni Apo Diyos nga agbiag tayo iti nadyusan a panagbiag. Ket iti panagbiag iti nadyusan a panagbiag. Bunga iti panagtungpal kadagiti bilbilin ni Apo Diyos. Ikabil tayo kapsat. Let's put it plain and simple and straight. We are saved by grace. Ngam agsipod ta, inayat tayo ni Apo Diyos ta, insalakan na tayo. Kunana ni Pablo, we love Him, tapay He first loved us. Dahil pananggayat tayo na Apo Diyos, sumbat laeng kakapsat, kadayjay panagayat na kadatay. Ket agsipod ta insalakan na tayo, agsipod tayo ayaten tayo isuna. Tungpalin tayo, dagiti bilbilin na, nalawag jay kunana ni Apo Jesus. No ay ayaten dak, tungpalin nyo, dagiti bilbilin ko. Mikatlo a kinapudno nga insuro kakabsat ni Pablo. Ti pamalas ket biyang iti Diyos. Iti Hebreo 10 versikulo 30. Kastoy iti kuna ni Pablo. Taammo tayo dayjay ang nagsao. Ti ibabales mai pabagi kanya. Ited kunto ti gunguna ket kuna namanen
ukumento ti Apo dagiti tattao na. Nangalaan man ni Pablo. He quoted Deuteronomio 32:35. Ti kuna ni Apo Diyos. Kuwak iti pamales ken panggunguna iti aldaw apanang kailis to iti sakam tati aldaw apan nagladingit da asidegen ket dagiti dumteng kadakwada mapapardas to. Anya iti kunana? Vengeance is mine. Kukwak iti pamales. No dito makabsat iti natayo kastoy anya. Nga intun no adda iti naaramid kadatayo. It is our natural tendency a bumales tayo. Adda digiti ubing nga iti ugali na ket no adda naaramid kanya da ket handa makabalos. Seemingly, they nagrigat mo nga tinglen. Ingana nga di da makabalas. Tati kayat da bumalas. Ngem laglagi pen tayo. Ngano adday iti nangaramid iti saan anasayaat kada tayo. Kapsat kuno adday iti nangaramid ken ka iti saan anasayaat. Laglagi pen jekunana ni Apo Diyos. Kukwak iti pamales. Saan tayo nga ikabil iti puso tayo? Dayjerik na iti agipalas. Narigat kapsat. It's really very hard. Tendency tayo dayjeket iti bumalas. Ngam amuin tayo nga dayjay adakes anapasama kada tayo ni Apo Diyos. Mabalin na nga aramiden apagsayaatan na ngagpaay kada tayo. Denggen nyo kakabsat, dagiti words of encouragement nga naggapu kini Apo Jesus. Iti sermon na iti bantay, iti Matthew 5 versikulo 10, kunana ni Apo Jesus, nagasat dagiti madadanes, ang maipuunta kinalinteg, takukwada iti pagarian iti langit. Intuloy na kakabsat iti versikulo 11 ken 12. Nagasat kayo, inton lalaisen na kayo, ket idadanes na kayo, ket pagsawsaw, anda kayo ti amin akita ti kidakes, gapu kanya, nga agul Buddha. Agragsak kayo, ken agrag o kayo launay, tatigun-gunayo, dakkel sa dilangit. Takasmet iti panangidadanes da, kadagiti mamadto ang nagbiag nga imununa ngem kada kayo. Nyati kunanan na Apo Diyos, nagasat kayo. Inton no lalaisen da kayo. Inton no pagsawsawan da kayo. Inton no aramiden da kayo nga dakas. Tapay, kukwa tayo, iti pagarian, iti langit. Iti inadal tayo kakapsat, kada ito nga leksyon. Ti Deuteronomio, iti baro atulag. Kini Apo Jesus, amuna iti puso na, dayjay ana isurat, taidi nga nasuliso, inusar na, dagiti sao, nga adda iti Deuteronomio. Ijay problema kakapsat. Iti iglesia nga inayaywanan ni Pablo. Adamit dagiti problema. Ngam laglagipin tayo, inusar ni Pablo. Ti libro iti Deuteronomio. Nga nang sulbar kadagitoy a problema. Anya digiti nga problema. Awan na idumduma. Laglagipin tayo kapsat, iti kayat ni Satanas, adda iti panagsisina, iti bagi ni Apo Diyos, dahito yung iglesia. Iti kayat ni Apo Diyos, adda iti panagmaymaysa. Kunanan ni Ari David, ubuyain nyo, iti kinaimbag, iti panagmaymaysa. Intun og maymaysa,
iti iglesia. Gapu taawaten tayo, nga iti sangwanan ni Apo Diyos agpapada tayo. Umay kakabsat iti bendisyon, umay iti ragsak, umay tibilag iti iglesia, ang aramidin na iti misyon, nga inted ni Apo Diyos kada tayo. Namuan tayo, nga intunno, datayo matkasken ni Apo Jesus, masulisog tayo. Laglagipin tayo, kas iti naisurat. At kakabsat, iti bilag na, no ammo tayo, dagijay nga sao ni Apo Diyos. Kasken ni Pablo, amuan tayo, nga dayjalinteg, nga isu iti inted ni Apo Diyos, nga tungpalen tayo. Saan nga isu iti mangisalakan tayo? No di kedi tungpalen tayo, gaputan na isalakan tayo, saan tayon akayat, nga agsubli ijay dati nga naimbasulan apan nagbiag tayo manen. Tulungan na tayo ni Apo Diyos kakapsat. Ti Santong Espiritu mangidalan kuma, tapno dayto yung inadal tayo. Agbalin na paset, iti inaldaw-aldaw apan nagbiag tayo. Kabayatan nga urayan tayo, dedya si degen ngay ay ni Apo Jesus. Tapno iyawid na tayo, ijay na ikari adaga, the heavenly Canaan. Agkakadwa tayo tutiyay kung mamamin kapsan. Agkararag tayo. Managayat ken, managparabol nga Diyos. Agyaman kami launay Ama. Tagtultuloy, nguso sa rem iti bilag iti saon. Agyaman kami Ama, kasi kay ti Diyos nga awan ipang pangruna na. Inayat na kami, kayat mo nga na kami, amin kat agbalaying anak mo. At daiting karim o Diyos nga biyag nga nanayon kada kami. Iti bendisyon, kat kayat mo nga ited kada kami, intun no babaen iti parabor mo. Tungpalen mi dagiti bilbilin. Tulungan na kami Ama. Tapno mabalin mi nga usaren dagiti na isurat nga saon. Pangsaranget ni kadagiti sulisog no umay kada kami. Mangited iti espirituan nga taraon mi nagserbiken ka. Agyaman kami o Diyos tultuloy iti panagayat mo panang sungsungbat mo kadagiti karkararag mi. Wenda kadado dagiti kakabsat mi Ama, saan min akasapulan nga inalganan isuda. Ngayon karkararagan mi, gapu iti panagsakit da. Nga magyaman kami tas ikaw Diyos, iti nang sungsumbat, kadig ito yung kararagbi katan, at dadan o Diyos, nga umimimbag, ket dawaten mi nga isublim iti nananing nga pigsakan sa lunata. Agyaman kami taldaw nga nasatuan. Marik nami kuma, iti kinadam kada kami, kada itong aldaw. Itinagan ni Apo Jesus, dinawat mi digitoy. Amen. Kinamen. Ado digiti pagyamanan tayo, kapsat. Ado digiti gagayem tayo nga they are very supportive kada ito. Simple nga ministry nga raramidin tayo. Ni Apo Diyos mangususar kada kayo. Ni Apo Diyos dimang bendisyon kada kayo. Ni Brother Roland, ni Sister Margie Agustin, ni Sister Imelda Bello, ni Manong Bernie, bigonya ka ni Ate Yoli, the Sister Gemma, the Sister Glory, kanda kayo maamin kakabsa. Dagiti karkararagyo kat importante launay, tapno agtultuloy iti ministry nga raramitin tayo. Ganon may nga lawas, ito may nga lawas, irekap tayo itong kakabsat na ito pagleksyonan tayo. Tasumbrek tayo itong iti baro nga pagleksyonan. Nga itugot tayo iti isasangpet iti baro nga tawen nga agpay kada tayo. Kas iti kanayon nga ibagbagami, ay ten na kayo na Apo Diyos, ket ay ten na kayo. Happy Sabbath, kapsa.